Urimi bwa strawberry. Urimi bwa strawberry ni urimi bubwega na bwa gitumi riria murimi akubuthithia ta urimi bwa gukiiria uturo bwawe. Urimi buu bwa strawberry uti no butiumba ikurimwa niuntu ikwithira kuri na mithemba mwanya mwanya ya mbegu kuringana na guntu kuria ukwenda ikuburima. Murimi, strawberry iri ubatu mono kiri mwiri jwa muntu niuntu nithairwa ikamatite vitamin C. Strawberry ni itumairwa mono kuthondeka into bibingi ta nkami ya kuria iria ithairwa ina murio mono na into bingi ta yogurt, cake na salad ya matunda. Kubangania munda jwa kwanda strawberry, ijubati kurimwa bwega, jugataramwa bwega, na jugatandika bwega, na jugekirwa mboleo na ruuji, kenda murimi omba guketha itunda rina ugima. Kimera giki riria gikwanda mundene, kibati gutejana na wari bwa 30 centimeter kuuma gi kimera kimwe gwita kiri kingi, na kuuma kiri mustari gwita kiri jungi, kibati gutejana na wari bwa 60 centimeter. Murimi, kimera giki kibati gukundwa ruuji rwa kung'ana, indi ti rurwingi rwa kuthukia kimera na matunda ja strawberry. Murimi nooragwa gutungatira kimera giki na ndawa cia kurigiiria tunyamu turia tuthangikagia kimera giki amwe na mirimo. Mirimo mono mono iria ithangikagia kimera giki ita powdery mildew, iria igwataga mabura na jagaikunja. Murimo jungi ita leaf blight. Murimi nooragwa kuuria mawatho ja ndawa iria njega ya kurwa na mirimo iji. Miri ya kimera giki niaramaga na gutamba iguru, kwou murimi nooragwa gwikira kimera giki muthetu jwa kung'ana. Murimi, urimi buu bwa strawberry ni urimi bubuthu mono, niuntu no uburime mundene kana mikebene. Murimi, menya atiri, urimi buu bwa strawberry buri baita mono riria ukuthingatira mitaratara imiega ya urimi, kenda withirwa wina urimi bwina cama.